Շատ հաճելի է ձեր մէջ գտնուիլ կրկին, ասկից ամիս մը առաջ էր գրեթէ Թինան ըսաւ, որ ասանկ ասանկ, օքէյ ըսի, արդէն երկու հատ կը դնենք կոր։ Մէկ հատը Սիլվիան է, կրնաս hi ըսել։ Okay, hi Sylvia. We miss you here. So երբ որ ըսաւ, ըսի, "Oh yeah, I love your girls." So, ինձ համար ուրախութիւն է գալ ձեզի տեսնել, ձեր ժպիտները, ձեր երգերը, ձեր աղօթքները, ձեր պատմութիւնները, անունով շատերդ կը ճանչնամ եւ իրականութեան մէջ աղօթքիս մէջ ա երբեմն կը յիշեմ, ոչ յաճախ, բայց երբեմն կը յիշեմ։ So, կարօտցած եմ եւ ուրախ եմ, որ հոս եմ։ Այսօր կ'ուզեմ ձեզի հետ բաժնեկցիլ մի քանի ճշմարտութիւններ Մարկոսի Աւետարանէն։ Վստահ եմ, որ շատ մը պատգամներ լսած էք աս պատահարին մասին, սակայն ինձի համար նորութիւններ կար եւ ուզեցի, որ անոնք այս երեկոյ միասին բաժնեկցինք։ Մարկոսը, երբ որ կը կարդանք, անշուշտ Մատթէոս, Մարկոս, Ղուկաս եւ Յովհաննու, ասոնք աւետարաններն են, the Gospels, որ աշակերտները գրած են։ Ամէն մէկը մէկ անկիւնէ կը խօսի եւ ամէն մէկուն մէջ Յիսուս տարբեր դէմքով կը տեսնենք։ Օրինակ համար, Մարկոսի մէջ, որ անդէն պիտի կարդանք այսօր, Յիսուսը կը ներկայացնէ որպէս տառապեալ որդի մարդո, suffering Son of Man, որ կ'ընդգրկէ իր աստուածութիւնը եւ մարդկութիւնը։ Իսկ Ղուկաս Յիսուսը կը ներկայացնէ իբր Աստծոյ որդին, ներողութիւն, իբր փրկարար փրկիչ։ Եւ Մատթէոն ալ Քրիստոս կը ներկայացնէ իբր թագաւոր եւ Մեսիա, եւ աւելի հրեաներուն ուղղած է, քանի որ Հին Կտակարանէն բաւական մէջբերումներ կ'ընէ, մարգարէութիւններէն եւ այլն։ Իսկ Յովհաննուն Յիսուսը կը ներկայացնէ իբր Յիսուս Քրիստոս, որդի Աստուծոյ։ Եւ ամէն մէկը տարբեր անկիւնով, մարդիկ կ'ըսեն, որ, "Oh, there's inconsistency, ասոր նայ ինչ կ'ըսէ, անոր նայ ինչ կ'ըսէ", բայց ոչ, ամէն մէկը իր անկիւնէն, ինչպէս որ տեսած է, այդպէս գրած է։ Երբեմն ես ու դուն պատահար մը կը տեսնենք, բան մը ինձի աւելի կը խօսի, քեզի ուրիշ կը խօսի, չէ՞։ Այդ ձեւով Աստծոյ խօսքը բացատրուած է։ So, միասին պիտի կարդանք Մարկոս 4-րդ գլուխ, 35-րդ համարէն 45-րդ համարը, 41։ Կ'ուզեմ պզտիկ աղօթք մը ընել սկսելէս առաջ, որպէս լեզուս չի կապուի եւ Յիսուս ինքը խօսի ձեզի, Սուրբ Հոգին ամէն մէկուն պէտքին համեմատ տայ։ Երկնաւոր Հայր, շնորհակալ ենք այս ուրբաթ օրուայ երեկոյեան պահուան համար։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, որ ծարաւ եկած ենք, անօթի եկած ենք եւ ակնկառոյց եկած ենք, որպէսզի քու խօսքէդ սորվինք։ Մասնաւոր կ'աղօթեմ, որ աս պահը քու ձեռքերուդ մէջ առնես եւ ըլլայ, որ Սուրբ Հոգին տիրէ հոս, ոչ թէ Սեդային խօսքը կամ պատգամը, հապա քու պատգամդ, ով Հայր։ Ըլլայ, որ ամէն մէկուս պէտքին համեմատ դուն խօսիս եւ ըլլայ, որ հետերնիս առնենք, տանինք ու ապրինք, ով Հայր։ Միեւնոյն ժամանակ կ'ուզեմ յիշել Թինային եւ Գոգոյին մասին, ով Տէր, որոնք թէ Հայաստանի մէջ եւ թէ Լիբանանի մէջ քու գործդ կը գործեն, սրբէ զիրենք ալ, որպէսզի քու խօսքդ ազդեցիկ ըլլայ եւ շատեր թէ փրկուին եւ թէ, ով Տէր, իրենց սէրը քեզի հանդէպ աւելի տաքնայ, աւելի կրակ ու բոց ըլլայ։ Հիմա այս պահը քու ձեռքերուդ մէջ կը յանձնենք, քու խօսքդ դուն թարգմանէ մեզի, ով Հայր։ Յիսուսի պատուական անունով, ամէն։ Ուրեմն Մարկոս 4-րդ գլխուն 35-րդ համարէն պիտի կարդամ։ Եւ նոյն օրը, եւ բան պիտի ըսեմ անկից առաջ, երբ որ Աստծոյ խօսքը կը կարդանք, վստահ եմ, որ շատ մը ձեւեր կամ կերպեր կան, կէտեր կան, որ կրնաք Աստծոյ խօսքը բացատրել դուք ձեզի։ Ես ձեզի միայն երեք կէտեր պիտի տամ։ Երբ որ Աստծոյ խօսքը կարդանք, նախ առաջինը, իրարու կրնանք հարցնել, որ ինչ կը սորվինք մենք աս հատուածէն։ Okay։ Հիմա պիտի կարդանք, որ ծովու մէջն են եւ բան մը կը պատահի կոր։ Ինչ կը սորվիմ ես ասկից։ Ներողութիւն, առաջինը սակայն, առաջինը ինչ կը սորվիմ Աստծոյ մասին է։ Նախ, նախապատուութիւնը իրեն տանք։ Երբ որ կը կարդանք, ինչ կը տեսնենք Աստծոյ մասին, ինչ կը սորվինք իր նկարագրին մասին, կամ իր գործերուն մասին, կամ իր խոստումներուն մասին։ Առաջին հարցումը ան է, Աստուած, ինչ կը սորվիս։ Երկրորդը, ինչ կը սորվինք մարդկութեան կամ իմ մասիս։ Քանի որ վստահ եմ, որ գիտենք, որ Աստծոյ խօսքը հայելի է, եւ երբ որ կը նայինք, կը տեսնենք մեր ցոլացումը եւ Աստուծոյ խօսքը ազդեցիկ է, կը ցցնէ մեզի ուր է մեր սխալը, ուր է մեր խոստովանելիք մեղքը, ուր է մեր զոհելիք, you know, ընծան։ So կը սորվինք մարդկութեան եւ իմ մասիս։ Աս երկրորդ հարցումն է, իսկ երրորդ հարցումը՝ ի՞նչ կը յանձնարարէ մեզի, որ մեր առօրեայ կեանքին մէջը գործադրենք։ So, երբ որ կը կարդանք Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ մասին, իմ մասիս եւ ինչ կրնամ տանիլ հետս, գործիս մէջը, օֆիսիս մէջը, law firm-իս մէջը, դպրոցիս մէջը եւ յարաբերութիւններուս մէջը, քանի որ Աստուծոյ խօսքը կենդանի է եւ մենք պէտք է անիկա գործադրենք։ Okay, ուրեմն կարդանք հիմա։ Եւ նոյն օրը, երբ իրիկուն կ'ըլլար, ըսաւ անոնց. «Եկէք ծովուն անդիի կողմը անցնինք»։ Յիսուս է ասի ըսողը։ Անոնք ալ ժողովուրդը թող տալով, առին զինք, ինչպէս էր, նաւուն մէջ, եւ ուրիշ նաւակներ ալ կային անոր հետ։ Ու հովի մեծ փոթորիկ մը եղաւ, եւ ալիքները նաւուն վրայ կու գային, այնպէս որ գրեթէ կը լեցուէր։ Ու ինք նաւուն ետեւի կողմը բարձի վրայ կը քնանար։ Արթնցուցին զանիկա եւ կ'ըսէին անոր. «Վարդապետ, հոգդ չէ՞ որ կը կորսուինք»։ Ու ելլելով, սաստեց հովին եւ ծովուն եւ ըսաւ. «Դադարէ, լուռ կեցիր»։ Ու հովը դադարեցաւ եւ մեծ խաղաղութիւն եղաւ։ Մեծ փոթորիկ մը եղաւ, մեծ խաղաղութիւն մը եղաւ։ Ու ըսաւ անոնց. «Ինչո՞ւ այդպէս վախկոտ էք, ինչպէ՞ս կ'ըլլայ որ հաւատք չունիք»։ Եւ անոնք խիստ վախցան ու կ'ըսէին իրարու. «Արդեօք ո՞վ է ասիկա, որ հովը ու ծովը ասոր կը հնազանդին»։ Վստահ եմ, որ պատգամներ լսած էք, եւ ընդհանրապէս պատգամները այնպէս են, որ նաւուն փոթորկած վիճակին մէջը Յիսուս ներկայ է։ Մեր փոթորկած կեանքերուն մէջը Յիսուս ներկայ է, անանկ կ'առնենք։ Բայց քիչ մը, ասանկ, աւելի study պիտի ընենք, դէպքի ընթացքները պիտի նայինք։ Ուրեմն, առաջին համարին մէջը ի՞նչ կ'ըսէ. «Եւ նոյն օրը, երբ իրիկուն կ'ըլլար, ըսաւ անոնց»։ Ուրեմն, նոյն օրը, իրիկուն, եւ ըսաւ անոնց։ Ի՞նչ նոյն օրը, ինչի՞ս նոյն օրն է ասիկա, երբ որ դարձնենք եւ 4-րդ գլխուն առաջին մի քանի համարները կարդանք, կը հասկնանք ինչ օր է ատիկա։ Մէկը գիտէ՞ ինչ օր էր ասիկա։ Դարձեալ սկսաւ սորվեցնել ծովեզերքին վրայ։ Եւ շատ ժողովուրդ անոր քով ժողվուեցաւ, այնպէս որ ինք նաւը մտաւ ու նստաւ ծովուն վրայ։ Եւ բոլոր ժողովուրդը ցամաքը ծովուն եզերքն էր, եւ անոնց շատ բաներ կը սորվեցնէր առակներով ու կ'ըսէր անոնց իր վարդապետութեանը մէջ։ Ուրեմն Յիսուս այդ օրը առտուընէ, վստահ եմ, ժողովուրդը սկսան հաւաքուիլ չորս կողմը, ինքն ալ այնքան շատ են, որ դիմաց անցաւ նաւուն վրայ, նստած, իրենց կը խօսի կոր։ So, աւելի լաւ կը լսեն, գիտէք։ Եւ իր խօսած ժամանակը բոլոր օրը կը սորվեցնէ, կը խօսի, վստահ եմ, որ յոգնած էր Յիսուս։ Բայց ի՞նչ կ'ըլլայ, ատի նոյն օրն է։ Իրիկունը կ'ըսէ, ուրեմն իրիկուան կ'ըսէ, որ հատէ, ելլենք աս կողմէն, միւս կողմ երթանք։ Ի՞նչ էր աս ջուրի մարմինը, Գալիլիայի ծովն էր։ Գալիլիայի ծովը ծով չէր, լիճ էր, անուշ ջուր է ինքը։ Ուրեմն իրենք արեւմտեան կողմը, Միջերկրականը, գիտեմ, Middle East-էն եղողները գիտեն, Միջերկրականին կողմն էին աս քաղաքները, գիւղերը։ Յիսուս մէկ գիւղէն միւս գիւղը կ'երթար, քաղաքէ քաղաք կ'երթար, ետեւէն ժողովուրդ կու գար։ Մէկ հատ Պիքֆայա կ'ելլէր, Պիքֆայայի ժողովուրդը ետեւէն կու գային, Ժպէյլ կ'երթար, Ժպէյլի ժողովուրդը կը քալէ կոր բոլոր ժամանակը եւ ժողովուրդ կը հաւաքուի կոր։ Եւ հոն ահագին մարդիկ կային, թերեւս 1000-է աւելի մարդիկ կային։ So, յոգնած էր Յիսուս։ Եւ թերեւս բան մը չէր կերած բոլոր օրը, թերեւս ծոմ էր։ Եւ բնաւ չհանգչեցաւ, ասոնց խօսք պիտի հասկցնէ, գիտես, զատէն ալ աշակերտները կը քաշէր, իրենց կը բացատրէր։ Կ'ըսէ, որ իրենց առակներ պէտք է տանք, բայց աս է բացատրութիւնը։ Okay, ասի 35-րդ համարն է։ 36-րդ համարը ի՞նչ կ'ըսէ։ Անոնք ալ ժողովուրդը թող տալով, առին զինք, ինչպէս էր, նաւուն մէջ, եւ ուրիշ նաւակներ ալ կային անոր հետ։ Քանի՞ անգամ կարդացած եմ ասիկա։ Միշտ մտածած եմ, որ մէկ նաւակ կայ, բայց ուրիշ նաւակներ ալ կան եղեր։ Եւ ժողովուրդ կայ տակաւին, ինքը նաւը միւս կողմ պիտի անցնի, հոն ժողովուրդ կայ, եւ միւս նաւակներն ալ ետեւէն կու գան, ով գիտէ ժողովուրդները, մի ընտանիքներ, թերեւս սկսան հետեւիլ իրենց, որպէսզի միւս կողմը երթան։ Միւս կողմը ի՞նչ է, Գալիլիայի միւս կողմը, արեւելեան կողմը, Յորդանանու կողմը աւելի ամայի էր եւ աւելի սամարացիները կ'ապրէին եւ հեթանոսները կ'ապրէին հոն։ Քանի որ եթէ 5-րդ գլուխը կարդանք վերջը, պիտի տեսնենք, որ Դեկապոլիս գնաց։ Դեկապոլիս is, you know, 10 երկիրներ ըսել է, չէ՞, կամ 10 բլուրներ։ Ուրեմն յոյներ կ'ապրէին անտեղը, հեթանոսներ եւ սամարացիներ։ So, իսրայելացիները ինքզինքնին հեռու կը պահէին անոնցմէ։ Ինչ որ է, երեւի Յիսուս ուզեց հոն երթալ, որպէսզի հանգչի, որպէսզի քիչ մը, գիտես, գլուխը վար դնէ։ Եկէք ծովուն անդի կողմը անցնինք։ Ուրեմն, okay, ինչպէս ըսի, քաղաքներ կը բժշկէր, հրաշքներ կ'ընէր, կը խօսէր, կը սորվեցնէր։ So, այդ ընթացքի մէջն էր Յիսուս։ Հանդարտ չէր կենար։ Յիսուս գիտէր, որ օրը պիտի գայ, որ ինքը իր կեանքը պիտի տայ։ Մինչ այդ չէր կենար, կ'աշխատէր։ Պարապ ժամանակ չէր անցներ։ Ուտելիքի ժամանակ նոյնիսկ չէր տար։ 36-րդ համարը B section-ը ինչ կ'ըսէ։ So անոնք, որ ժողովուրդ թող տալով առին զինք, ինչպէս իր նաւուն մէջ։ Անգլերէն ինչպէս կ'ըսէր, որ ինքը արդէն նաւու մէջն էր։ Այդ վիճակի մէջ որ էր, այդ վիճակով իրեն կը տանին կոր։ Ոչ փոխուելու ժամանակ ունեցաւ, ոչ ելլելու երեսը լուալու ժամանակ ունեցաւ, ոչ ալ ուտելու ժամանակ ունեցաւ։ Քանի որ he was on a mission, just as he was. Just as he was. I thought that was very interesting, որ կը յիշէ կոր ատիկա նոյնիսկ, որ Յիսուս պարապ ժամանակ չուզեր կոր անցնել, you know? 30-ը, okay, զինք ինչպէս իր նաւուն եւ ուրիշ նաւակներ ալ կային, ինչպէս ըսի ձեզի, նաւակներ կային։ Ու հովի մեծ փոթորիկ մը եղաւ։ Աս մեծը, ես Greek չեմ գիտեր, բայց մէկը ըսաւ, որ Greek բառով մեգա ըսել է, ահռելի մեծ, magnum, գիտէք։ Եւ հետաքրքրական է, որ Գալիլիայի ծովը կամ լիճը անուշ ջուրի մարմին մըն է, որ աշխարհի ամենէն ցած լիճն է։ Ծովու մակարդակէն մօտ 700 ոտք, մօտ 200 մետր plus աւելի ցած է։ Անդին Մեռեալ ծովը ալ աւելի ցած է, բայց անիկա աղի մարմին է։ Եւ հետաքրքրական բան մը ունի, որ չորս կողմը բան կայ, լեռներ կան, մէկ կողմը Միջերկրականը կայ, իսկ աս կողմը Յորդանանի անապատը կայ։ Ուրեմն ի՞նչ կ'ըլլար, աս պտլիկ ջուրի մարմնին մէջը փոթորիկներ կը ստեղծուէին, որովհետեւ վերէն պաղ հովը կու գար, Միջերկրականէն եւ անապատէն տաք հովը կու գար, եւ ինչպէս ասիկա, եթէ ասանկ, ասանկ, ասանկ ընեմ, թափելու չափ, ճիշդ անանկ, tempest in the teacup կ'ըլլար ուղղակի։ Եւ որ բան են, ձկնորսները գիտէին, որ պէտք չէր օրուայ որոշ ժամերուն ջուրը ելլէին։ Իրիկունը, գիշերը կ'ելլէին, որովհետեւ այն ատեն կրնային որսորդութիւն ընել եւ առտուայ դէմ ծովեզերք կու գային, ինչպէս որ ուրիշ անգամներ կը կարդանք Սուրբ Գիրքի մէջը։ Okay։ Ներողութիւն։ Ամենէն լաւը նոթերուդ չհետեւիլ է, որովհետեւ Տէրը կու տայ, արդէն կը խօսիս։ Եւ ուրեմն, 38-րդ համարը կարդանք, ինչ կ'ըսէ անիկա, ու ինք, ուրեմն տեսանք, որ հսկայ փոթորիկ մը ելաւ, ալիքները ամէն, վախնալիք երեւոյթ է։ Եւ գիտէք, եթէ միուզիումներ գացած ըլլաք Եւրոպայի մէջ, շատ կը տեսնէք այդ նկարը։ Նաւը, ասանկ, պիտի դառնայ գրեթէ, ալիքները ելած են։ Ուղղակի սոսկալի վիճակ մըն էր, կրնամ երեւակայել աշակերտները ինչպէս կը վախնային կոր։ Եւ ես ալ պիտի վախնայի, so չեմ ուզեր այպանել իրականութեան մէջ։ Ու հովի մեծ փոթորիկ մը եղաւ եւ ալիքները նաւուն վրայ կու գային այնպէս, որ գրեթէ կը լեցուէր։ Եւ ինք, հետաքրքրական է, եւ ինք ետեւը նաւուն բարձ մը գտեր է, մեր Յիսուսը կը քնանայ կոր։ Բարձը չէի նկատած ասկից առաջ, նկատա՞ծ էիք դուք։ Ուրիշ տեղ չկայ, միայն հոս։ Հոս կայ, նաւակները չէի նկատած, ժողովուրդը, որ ցամաքը մնացին, չէի նկատած, եւ բարձին վրայ պառկեր է մեր անուշիկ Յիսուսը, եւ կը քնանայ կոր, եւ խաղաղ է, կրնաք երեւակայել, աշխարհ իրար կ'անցնի կոր, Բայց Տէր Յիսուս խաղաղ է, հանդարտ է։ Շատ մեծ contrast է ասիկա։ Մենք շատ լսած ենք, որ նեղութիւններու մէջ աս պատկերը կու գայ մեզի։ Գիտես, ալեկոծ նաւու մէջն ես, բայց Յիսուս հետդ է։ Բայց Յիսուս հոն է։ Եւ ինքը պիտի հանդարտեցնէ, you know, ծովը կամ տառապանքները, որուն մէջ են կանցնիս կոր։ Հաւատացեալին կեանքի մէջ ալ աս պատկերը միշտ ասանկ կը կրկնուի։ Վստահ եմ, եթէ ձեզի հարցնեմ, դուք ինծի պիտի ըսէք տարիներու ընթացքին, քանի անգամ այդ նաւատորմ, ինչ կ'ըսեն, երբ որ նաւը պիտի խորտակուի, նաւա բան մը կ'ըսեն, նաւա բան մը կ'ըսեն, ինչ որ են է, չի գար կոր միտքս։ Ադանկ վիճակներու մէջ գտնուած էք, վստահ եմ, չէ՞։ Բայց հարցումը ան է, որ զգացած էք, որ Յիսուս այդ նաւուն մէջն է։ Այո։ Կրնաք երեւակայել, եթէ դուն Յիսուս չունենաս, եւ այդ նաւը աջ կ'երթայ, ձախ կ'երթայ, կը դառնայ, կը գլտորուի, եւ դուն չես գիտեր ինչ պիտի ընես, իրար կանցնիս, չափայի մէջ կը մտնես, բայց եթէ գիտես, որ Յիսուս այդ նաւուն մէջն է, Ամեն։ տարբերութիւնը կ'ընէ։ Ամեն։ Կրնաս, ասի հաւատքի կեանքն է։ Կը հաւատաս, որ ինքը պիտի այդ վիճակը control ընէ, քանի որ ամենակարող Աստուած է։ Աշակերտները անշուշտ իրար կանցնին, վախ ու դողի մէջ են, քանի որ մահուան եւ կեանքի այդ թելին վրան են։ Եւ չեն երթար, չեն ըսեր, որ «Sorry, վարդապետ, կը ներես։ Հաճիս կ'ելլես, սա հարցը կը լուծես, քիչ մը իրար անցած է, դուն հրաշքներ կ'ընես, why don't you come up and, you know, take care of this», գիտես։ Անանկ չեն ըսեր, ինչ կ'ըսեն։ Հոգդ չէ։ Ինչ յանդգնութիւն։ Կը յանդիմանեն կոր Տէր Յիսուսը։ Հա։ Չկայ, you know, sorry, you know, sorry to wake you up. Yeah. Հոգդ չէ, կը կորսնենք կոր։ Այսինքն երբեմն կը հաւատաք, ես յանդիմանուեցայ, աման, աս աշակերտները ամօթ իրենց, Յիսուսի հրաշքները չտեսան, քանի օր է հետն են, կը քալեն կոր, դեւ հանեց, չորցած ձեռքը շտկեց, բոլոր օրը ձեզի սորվեցուց, ես ալ նոյնը կ'ընեմ։ Ով Տէր, չես տեսներ, որ աս վիճակէն որ կանցնիմ, որ արդէն 5 տարի առաջ ունեցայ աս վիճակը, ինչու համար նորէն ասիկա վրաս եկաւ։ Գիտես, կ'ըսենք, մարդ ենք, բայց ինքը գիտէ։ Եւ գիտէք, երբ որ ելաւ, չի յանդիմանեց իրենց։ Չըսաւ, որ «Hey, what's wrong with you?» Չի տեսաք ինչ ըրի ձեզի, բան մը չըսաւ։ Ընդհակառակը, ինչ ըրաւ։ Որուն յանդիմանեց։ Ջուրին, հովին։ Ջուրին եւ հովին յանդիմանեց, սաստեց։ Եւ կ'ըսէ Greek-ի մէջ, որ վայրկենական դադրեցաւ։ Հիմա եթէ դուք ծովու վրայ ըլլաք կամ տեղ մը հով կու գայ, կամաց կամաց կը թեթեւնայ, վերջը ալիքները կը շարունակեն տակաւին, գիտէք, ծովուն եզերքը զարնել, բայց ասի վայրկենական դանակի պէս կեցաւ։ Եւ աշակերտները ինչ եղան, ապշեցան։ Ասի ո՞վ է ըսին։ Պապամ, բոլոր ժամանակը Յիսուսի հետ էք, կը տեսնէք կոր, հրաշքներ կ'ընէ կոր, մարդ կը բժշկէ, բորոտ կը բժշկէ, դեւ կը հանէ, ձեզի երկինքի թագաւորութեան մասին կը խօսի, որդի մարդոյ եմ կ'ըսէ։ Ասիկա ո՞վ է կ'ըսեն կոր։ Բայց ասիկա ո՞վ է, ամենակարող Աստուած է։ Մի քանի համարներ տուած եմ ձեզի եւ ես կ'ուզեմ, որ անիկա կարդաք։ Բայց անկից առաջ կ'ուզեմ ըսել, որ մարդ արարածը ունի վայրկեաններ, որ որքան ալ Աստուծոյ խօսքը գիտնայ, որքան ալ իր հրաշքներ տեսած ըլլայ, տակաւին կ'ընկրկի։ Եւ հոս է, որ հաւատքը իր դերը կը կատարէ։ Ամեն։ Հաւատքը, Հռոմայեցիներուն մէկումը չի տուի, բայց մենք գիտենք այդ նշանաւոր համարը, չէ՞։ Hebrews, Եբրայեցիս 11, առաջին գլխուն, առաջին համարը, անգլերէնով գիտեմ, so գոց չեմ կրնար ըսել։ 11 գլխուն, 11-րդ գլխուն առաջին համարը, ներողութիւն։ 11:1։ Յուսացուած բաներուն հաստատութիւնը ու չերեւցած բաներուն ապացոյցն է։ Բան մը կը հասկնա՞ս, անիկա կարդաս նէ։ Այո։ Ի՞նչ կը հասկնաս։ Շատ աղուոր։ Ըսէ։ Ինչպէս բացատրեմ, բայց կը զգամ ասանկ, հա։ Կը գիտնաս, որ ասանկ weight ունեցող համար մըն է։ Բաներ կայ, որ, like, հիմա ընդհանրապես մարդիկ իրենց տեսածին կը հաւատան, ասիկ հաւա, թէ կը հաւատան, պարզ մարդիկ։ Հոս է մեր աս քրիստոնեայի տարբերութիւնը, որ երբ որ հաւատք ունիս, նոյնիսկ երբ որ չերեւիր, այո, դեռ չես տեսներ, այո, այդ փոթորիկի մէջն ես, այդ նաւահանգիստը չես հասած, այո, բայց եւ աչքդ իրեն կ'ուղղես եւ գիտես, որ պիտի ըլլայ։ Ատ է հաւատքը։ Այո։ Որ չես տեսած, ես կ'յուսաս, որ պիտի ըլլայ։ Այո, շատ շիտակ։ Աբրահամի հաւատքի պէս։ Well, that's the next thing I'm going to say. So, հաճիս կեցի վերա։ Այո, այո։ Դուն շիտակ wavelength-ի վրա ես, անոր համար։ Ատ համար։ Բայց ես բան մը նկատեցի, երբ որ այս անգամ կարդացի։ Կ'ըսէ, արդ հաւատքը յուսացուած բաներուն հաստատութիւնը ու չերեւցած բաներուն ապացոյցն է։ Երկու հակասական բառեր կան։ Նայեցէք, յուսացուած բանը շոշափելի չէ։ Կը յուսաս, կը յուսաս, որ վաղը արեւոտ պիտի ըլլայ։ Չես գիտեր, weather-ին չես նայած։ Երեք օր է կանձրեւէ կոր, կը յուսամ, որ արեւոտ է, բայց արեւոտ պիտի ըլլայ, չեմ գիտեր, կամ պիտի ըլլայ, կամ պիտի չըլլայ։ Բայց այդ յուսացուած բանին հաստատութիւնն է։ Կրնաք երեւակայել երկու հակասական բառեր։ Եւ կը շարունակէ, ու չերեւցած բաներուն ապացոյցը։ It's just out of մեր միտքէն դուրս բան մըն է։ Չդպցուելիք բանը պիտի հաստատուի եւ չտեսնուելիք բանը փաստ կայ։ Հաւատքը աս է, առանց տեսնելու, առանց գիտնալու, երեւակայեցէք մութ մառախուղ, մշուշ է։ Եւ Աստուած կ'ըսէ, առ քայլդ։ Առաջին քայլը կ'առնես, երկրորդ քայլը չես տեսներ, բայց հաւատքը ան է, որ քեզ կը ձգէ, որ երկրորդ քայլն ալ առնես, երրորդն ալ առնես։ Պետրոս կը յիշէք, երբ որ ծովուն վրան էին եւ Յիսուս երեւցաւ, եկուր ըսաւ։ Պետրոս ելաւ, հաւատքով ելաւ, առաւ քայլ մը։ Անի իր հաւատքի քայլն էր, բայց չի շարունակեց։ Աստուած մեզի կու տայ անիկա, խնդրենք, Աստուծոյ խօսքը կը լեցնէ մեր հաւատքը։ Անանկ որ մենք ալ մառախուղի կեանքի մէջ ենք, չենք գիտեր վաղը ինչ պիտի ըլլայ, զաւակներ ունինք, գործեր կայ, կամ հիւանդութիւն կայ, չենք գիտեր որ մէկը պիտի զարնէ մեզի։ Բայց երբ որ հաւատքով իրեն կը վստահինք, երբ որ նաւուն մէջ ինքն է, խաղաղութիւն կ'ունենանք։ Եւ այն խաղաղութիւնը, որ ամէն մտքէ վեր է, մեր վրայ կը տիրէ։ Փառք ըլլայ անոր համար։ Աբրահամ, I mean, 11-րդ գլուխը եթէ կարդաք, տասնեակ բաներ կան, հերոսներ կան։ Ամենէն շատը, որ կը յիշեմ եւ, ասանկ, it stands out, Աբրահամն է։ Աբրահամ պարզ ագարակապան մըն էր։ Ուր քաղաքի մէջը, Մեզոպոտամիա, կ'ապրէր կոր, վրաններուն տակը, օքէյ, մարդ մըն էր, Աստուած ըսաւ, որ ելիր։ Ելիր, ես քեզի ըսաւ, խոստացեալ երկիր մը պիտի տամ եւ սերունդ պիտի տամ։ Աբրահամ ելաւ։ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, որ Աբրահամ ելաւ եւ կ'երթար, բայց չէր գիտեր ուր կ'երթար։ Կրնաք երեւակայել։ Հնազանդեցաւ։ Եւ իր այդ հնազանդութիւնը եւ իր այդ հաւատքի առաջին քայլը թողուց, որ յաջորդաբար միւս քայլերը առնէ։ Եւ եղաւ բարեկամ Աստուծոյ, կոչուեցաւ բարեկամ Աստուծոյ։ Կրնաք երեւակայել։ Ես այդ չեմ կրնար երեւակայել, որ ինչպէս, երբ որ Աստուած Սոդոմ Գոմորը պիտի կործանէր, եւ իրեն եկաւ ըսաւ, սկսաւ Աստուծոյ հետ սակարկութիւն ընել։ Եթէ 50 հոգի կայ, եթէ 10 հոգի կայ, եթէ հինգ հոգի կայ, գիտէք, ատիկա իր յարաբերութիւնը կը ցցնէ Աստուծոյ հետ։ Եւ առանց հաւատքի անկարելի է, անհնար է Աստուծոյ հաճելի ըլլալ։ Չենք կրնար։ Եւ որպէսզի հոգեւոր փորձառութիւն ունենաս, որպէսզի կեանքիդ մէջը ընթանաս հոգեւոր, հաւատքի պէտք ունիս։ Կրնաս երեւակայել հիմա առանց հաւատքի վաղը ինչպէս պիտի շարունակես կեանքդ։ Չես կրնար։ Առանց հաւատքի անհնար է իրեն հաճելի ըլլալ։ Եւ առանց հաւատքի չենք կրնար փրկուիլ։ Պիտի հաւատաս, պիտի ընդունիս, որ Յիսուս քեզի համար մահացաւ, որ կեանք բերէ եւ յարութիւն առաւ, որպէսզի դուն մեղքէ արդարութիւն անցնիս։ Արդարութեան հագուստներ տուաւ քեզի, զաւակ կոչեց քեզի։ Ժառանգորդ եւ ժառանգակից Յիսուսի կոչեց։ So, հաւատքը բանալին է քու իւրայատուկ յարաբերութեանդ եւ փորձառութեանդ Աստծոյ հետ։ Հաւատքը յանձնուիլ է իր կամքին, առանց գիտնալու թէ արդիւնքը ինչ պիտի ըլլայ, բայց գիտնալով թէ որուն կը վստահիս կոր։ The person and the promise։ Ո՞վ է։ Աստուած մըն է, որ ամենակարող է։ Խոստումները, որ մեր Սուրբ Գիրքի մէջ կը կարդանք, խոստումներուն վրայ կը կենայ ինքը, կը պահէ իր խոստումները։ Եւ ուրիշ բան մըն ալ կայ, խոստումները, որ դուն քու կեանքիդ մէջը անցեալին տեսած ես, որ իրականութիւն եղած է։ Անոնք քու հաւատքդ կը զօրացնեն, այնպէս չէ՞։ So the person and the promise, միտքերնիս պահենք անիկա, որ մենք իրեն կը վստահինք, անձին, անձնաւորութեան։ Եբրայեցիս 11:1 կարդացինք արդէն։ Okay, 41-րդ համար, 40-րդ համարը կարդանք։ 11-ին 40-ը։ 4-ին, ներողութիւն, 4-րդ։ Մարկոս 4-րդ գլխուն, որ ես հոս ունիմ կարծեմ։ Ու ինք նաւուն ետեւի կողմ բարձի վրայ կը քնանար, արթնցուցին զանիկա եւ կ'ըսէին անոր. «Վարդապետ, հոգդ չէ՞ որ կը կորսուինք»։ Ու ելլելով սաստեց հովին եւ ծովուն, ըսաւ. «Դադարէ»։ Անգլերէն «hush» կ'ըսէ։ Շուշ եղիր, ճիշդ անանկ։ Քանի որ ինքը Աստուած էր, քանի որ սկիզբէն Աստուած երկինքն ու երկիրը ստեղծեց։ Յիսուս կ'ըսէ, համար մը կայ, որ կ'ըսէ. «Երկրի foundation-ները, երկրի հիմերը դրուած ատեն ես հոն էի», կ'ըսէ։ Եւ աս համարներ, որ ձեզ տուած եմ, կ'ուզեմ կարդանք։ So, միայն ասիկա, 40-րդը ըսեմ։ Ներողութիւն։ Ծովուն դադարէ, լուռ կեցիր, ու հովը դադարեցաւ եւ մեծ խաղաղութիւն եղաւ։ Ու ըսաւ անոնց. «Ինչո՞ւ այդպէս վախկոտ էք։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, որ հաւատք չունիք»։ Հաւատքի մէջ վախ չկայ։ Ինչպէս սիրոյ մէջ վախ չկայ, հաւատքի մէջ ալ վախ չկայ։ Casts out all fear. Yes. Say it louder. Yeah. Perfect love casts out all fear. Այո։ Թէ սիրոյ մէջ հաւատք չկայ, որովհետեւ Աստուծոյ սիրոյն մէջը վախ չկայ, եւ թէ հաւատքի մէջ վախ չկայ։ Սակայն կ'անցնինք վիճակները, երբեմն կը կասկածինք, եւ Տէրը կը հասկնայ անիկա։ Եւ անոնք, հիմա ասի է հետաքրքրականը, անոնք խիստ վախցան ու կ'ըսէին իրարու. «Արդեօք ո՞վ է ասիկա, որ հովը ու ծովը ասոր կը հնազանդին»։ Արդեօք ո՞վ է ասիկա, որ հովը ու ծովը անոր կը հնազանդին։ Ո՞վ է ասիկա։ Յիսուս, Աստուծոյ մէկհատիկ որդին, որ ինք Աստուած է։ Յիսուս Քրիստոս։ Oh, I didn't give you the, չի տուի համարները։ Oh, չեմ տուած ամէն համարները։ Okay։ Just take one. Կրնամ տալ։ You have one. Okay, մէկ հատ եւս կայ։ Okay։ Okay, կրնանք սկսիլ կարդալ, Յովհաննուն ունիս, Տիմոթեոս։ No. Յակոբոս չէ, Յակոբոս պէտք չէ ըլլայ։ Յոբ, Յոբ։ Job։ That's okay, that's okay. Probably gonna. Ասի շատ չէ գործածված աս գիրքը։ Թերթերը չի տար, չի տար։ Okay, ով որ ունի, թերեւս կրնայ սկսիլ կարդալ։ Okay. So, մտիկ ընենք։ Ես ունիմ Երկրորդ Տիմոթեոս, առաջին գլուխէն 7-րդ համարը։ Վասն զի Աստուած մեզի երկչոտութեան հոգի չտուաւ, հապա զօրութեան ու սիրոյ եւ զգաստութեան։ Ամէն։ Զօրութեան եւ սիրոյ եւ զգաստութեան։ Երկչոտ ի՞նչ ըսել է։ Երկու մտքի վրայ, կը կասկածի, վստահութիւն չունի, անիկա է։ Մեզի այդ հոգին չտուաւ։ Okay, ո՞ր մէկ համարը ունիս դուն։ Հռոմայեցիս 8:15։ Okay։ Ադի է։ Այո։ Քանզի դուք ծառայութեան հոգին չառիք կրկին վախնալու, հապա որդեգրութեան հոգին առիք, որ անով կը կանչենք Աբբա Հայր։ Yeah. Կը սիրեմ այդ համարը շատ։ Ո՞ր մէկ համարը չենք սիրեր, ամէնն ալ կը սիրենք։ Բայց ասիկա, ասանկ, աբբահայր կ'ըսենք, որովհետեւ slavery կ'ըսէ անգլերէն։ Գիտես, այդ վախի հոգին չունինք։ Ան պզտիկը, որ կը վազէ հօրը, մօրը, մամա, պապա կ'ըսէ, վախ ունի՞ այդ պզտիկը։ Ոչ, մէկ ալ չունի, կրնանք այդ ձեւով մօտենալ իրեն։ Okay, հիմա միւս համարները, որ պիտի կարդաք, Յիսուսի աստուածութեան մասին է։ So կրնանք սկսիլ։ Ով որ ունի, Անուշ։ 1:4։ Կեանքը անով էր ու կեանքը մարդոց Օ, ներողութիւն, առաջին համարէն սկսի կարդալ։ Սկիզբէն էր Բանը։ Այո, Յիսուսի համար է անիկա։ Սկիզբէն էր Բանը։ Սկիզբէն էր Բանը ու Բանը Աստուծոյ քով էր եւ Բանը Աստուած էր։ Անիկա սկիզբն Աստուծոյ քովն էր։ Ամէն բան անով եղաւ եւ առանց անոր բանը չեղաւ, ինչ որ եղաւ։ Կեանքը, շարունակե՞մ։ No, անէ։ Շնորհակալ եմ շատ։ Ես Յովհաննու 14:27-ը։ Խաղաղութիւն կը թողում ձեզի, իմ խաղաղութիւնս կու տամ ձեզի, ոչ թէ ինչպէս աշխարհս կու տայ, ես ձեզի կու տամ։ Սրտերնիդ չխռովի։ Եթէ ուշադրութիւն ընէք, քիչ առաջ իմ խօսածներուս մէջն ալ խաղաղութիւն, հաւատք, գրեթէ միասին կը քալեն կոր։ Քանի որ երբ որ լրիվ կը հաւատաս եւ երբ որ կուրութեամբ այդ step-ը կ'առնես կոր, իր խաղաղութիւնը պիտի ունենաս։ Թէ ոչ, ճիշդ այդ ծովուն ալեկոծ վիճակին մէջը պիտի ըլլաս։ Եւ կ'ըլլանք։ Եւ կրնամ բան մը աւելցնել, relationship, որու կը հաւատաս։ Yeah. Որովհետեւ եթէ այդ յարաբերութեան մէջն ես, այդ աբբահայրը, այդ մօտիկութիւնը, ինչպէս որ զաւակ մը մամային ձեռքը կը բռնէ, ուզած տեղը թող մայրը տանի, որովհետեւ մամային ձեռքը բռնած է, ապահով կը զգայ։ Աբբահայր is like պապա, պապա է։ Գիտէք ինչ intimate է, you know, հայր։ Ուրիշ ո՞վ ունի համար։ Օ, ես, ուրեմն Յոբը 38-ը, 4-էն 8-ը պիտի կարդամ։ Ո՞ւր էիր դուն, երբ ես երկրին հիմերը կը դնէի։ Ըսէ ինծի, եթէ իմաստութիւն ունիս, եթէ գիտես, ըսէ, ո՞վ ըրաւ անոր չափերը, կամ թէ անոր վրայ լարը ո՞վ քաշեց, անոր հիմերը ինչի՞ վրայ հաստատուեցան, եւ կամ թէ անոր անկիւնէն քարը ո՞վ դրաւ, երբ առաւօտեան աստղերը մէկտեղ փառաբանութիւն կ'ընէին, ու երբ Աստուծոյ բոլոր որդիները ցնծութեամբ կ'աղաղակէին, նաեւ ծովը, որովայնէն յարձակելով ելած ժամանակը։ Ջուրերը իր ափերուն մէջը կ'առնէ։ Անշուշտ կրնայ հրամայել ջուրին, որ հանդարտի, հովին, որ հանդարտի, քու կեանքիդ ալիքներուն, քու կեանքիդ վիճակիդ Տէրը կը հանդարտեցնէ։ Աշակերտները տեսած էին իր հրաշքները, սակայն ասկից վերջը տարբեր ձեւով նայեցան Յիսուսի։ Ըսեմ ձեզի ինչու, որովհետեւ Յիսուս հոստեղը ոչ թէ միայն զօրութիւնը ցցուց, հապա իր ինքնութիւնը ցցուց։ Առաջին անգամ ըլլալով, հա, ասիկա միայն վարդապետ չէ, teacher չէ, հապա Տէր է։ Եւ անկից վերջը Տէր կանչեցին իրեն։ Եւ եթէ 5-րդ գլուխը կարդանք, հետաքրքրական է, որ միւս կողմ կ'անցնին եւ հեթանոսներուն մէջը կը մտնէ Յիսուս, եւ հոնտեղը դեւեր կը հանէ, ոչ է մէկ դեւ, նախապէս մէկ դեւ էր, հիմա լեգէոն կ'ըսէ, շատուոր ենք մենք կ'ըսէ։ Եւ գիտէք պատմութիւնը, ինչպէս կը հանէ, կ'երթան խոզերու երամակի մէջ կը մտնեն եւ գահավէժ կ'ըլլան։ Ատի իր զօրութիւնը եւ իր աստուածութիւնը կը ցցնէ։ Անկից վերջը ճիշդ Յայրոս կու գայ։ Յայրոս, որ շատ մեծ պաշտօն ունէր, յարգուած մարդ էր, 12 տարեկան աղջիկը հիւանդ էր։ Եկաւ եւ ծունկի եկաւ Յիսուսի առջեւ եւ ըսաւ, որ եթէ ուզես, եթէ դպնաս, իմ աղջիկս պիտի բժշկուի։ Եթէ դպնաս, միայն դպնաս։ Ինչ հաւատք է, ասիկա contrast է, աշակերտները, որ ամէն բան տեսած էին, ընկրկեցան իրենց հաւատքի մէջը, բայց Յայրոս եկաւ այդ հասակով, մարմինով իջաւ եւ խոնարհեցաւ եւ Յիսուսի հաւատաց։ Իսկ անկէ ճիշդ վերջը կամ ճիշդ մէջտեղը, աւելի շիտակը, ուրիշ պզտիկ բան մը, դէպք մը կայ։ Մէկը գիտէ՞։ 12 տարեկան աղջիկը եւ 12 տարիէ ի վեր արիւնահոսութենէ կը տառապէր։ Հսկայ ժողովուրդը կու գան կոր, կը քալեն կոր Յիսուսի հետ, ամէն մարդ իրարու կը դպնայ կոր Costco-ին պէս, յա, եւ Յիսուս, I don't know, քանի հոգի գանգատեցաւ։ So, առանց մասկի եւ երկար երկար ասանկ շալվարներով, բաներով, եւ Յիսուս դարձաւ, ի՞նչ ըսաւ։ Մէկը դպաւ ինծի, ըսաւ։ Հոս աշակերտները, ամէն մարդ կը դպնայ կոր։ Հա։ Յիսուս մէկը սա կը ջղայննայ, ինչպէս որ դուն ըսիր։ Իմ աշակերտներ, իմ աս բան մը չսորվեցաք աս մարդուն։ I know, I know. Է, ասքան մարդ դպաւ քեզի։ Է, աս մարդը բան մը զգաց։ Այո։ Ասի ես ալ ունեմ։ Պարապ տեղը չխօսիր Յիսուս։ Յանի, մենք երբ որ մարդու հետ քիչ մը կ'ապրինք, արդէն կը սորվիս, յանի, 12 աշակերտ հետ չսորվեցաք աս մարդէն, յանի։ Yeah. Բայց մենք ա կ'ընենք անանկ բաներ։ Այո։ Մենք իրարու հետ կ'ընենք անանկ բաներ, գիտես, արդէն կը դատենք խօսած ատենը մէկը, կամ չենք լսեր։ Anyways, that's besides the point. Բայց աս կինը եկաւ, ի՞նչ ըսաւ, եթէ միայն քղանցքին դպնամ։ Քղանցքը գիտէք ի՞նչ է, փէշին ծայրը, the fringes, եթէ դպնամ։ Ինչ հաւատք է։ Աս կինը որ, ով գիտէ, I mean, ձեզմէ շատեր գիտեն, որ արիւնահոսութենէն երկաթդ կ'իջնայ, ուղեղդ foggy կ'ըլլայ, ըսած բառերդ ետեւ ետեւի չի գար։ Գիտեմ, ես անցած եմ մէջէն։ Աս կինը 12 տարի է կը տառապի կոր, ատ վիճակին մէջն է։ Եւ ուրիշ բան մըն ալ կայ, հրէական օրէնքին, Մովսէսի օրէնքին, յետոյ, անգլերէնը կու գայ կոր, ինչ որ ընէ, համեմատ, երբ որ մէկը արիւնահոսութենէ կը տառապի, society-էն դուրս է, որովհետեւ պէտք չէ ներկայ ըլլայ ուրիշներու հետը։ Եւ աս կինը 12 տարի է կը տառապէր կոր։ Յիսուսի մասին լսած էր, ոչ ալ տեսած էր ինքը։ Եկաւ եւ միայն դպաւ։ Եւ Յիսուս ի՞նչ ըսաւ։ Ո՞վ դպաւ ինծի։ Պետրոս շուտով կը ցատկէր, բան մը կ'ըսէր, գիտես, blurt կ'ընէր։ Ի՞նչ կ'ըսես կոր, վարդապետ, ըսաւ, ասքան մարդ կը դպնայ կոր քեզի։ Ինձմէ ուժ գնաց, ըսաւ։ Ուժ գնաց, այո։ Անուշիկ Յիսուսը գիտէր։ Եւ դարձաւ, ի՞նչ ըսաւ, գիտէ՞ք։ Նայեցէք ինչ ըսաւ։ Աղջիկ, քու հաւատքդ քեզ բժշկեց։ Ամէն, ամէն։ Գնա, ինչ ըսաւ, գնա խաղաղութեամբ։ Հաւատք եւ խաղաղութիւն, ատիկա կրցայ տեսնել։ Իմ կեանքիս մէջ ալ, երբ որ կը հաւատամ, որ կարող է Տէրը, որ կրնայ փրկել, սիրելիներ ունիմ, տղաքս փրկուած են, բայց աշխարհը կը սիրեն, կը հաւատամ, որ պիտի փրկէ իրենց։ Կ'աղօթեմ եւ կը խնդրեմ եւ գիտեմ, որ պիտի ընէ։ Եւ այդ խաղաղութիւնը կու տայ Տէրը։ Սկիզբը կը յիշեմ, ասկից քանի տարի առաջ, երբ որ կ'աղօթէի, կու լայի, կու լայի, ով Տէր Յիսուս, աս զաւակները քու ճամբուդ մէջը մեծցուցի, իրենց համարներ սորվեցուցի, բայց քու գործդ չէ ասիկա, Սեդա, ասիկա իմ շնորհքս է։ Ով Տէր, քու շնորհքիդ կը յանձնեմ։ Եւ ինք այդ խաղաղութիւնը կու տայ։ Ուրեմն այսօրուայ դասը ան է, որ հաւատանք, վստահինք, քանի որ ինքը կարող է, ըրած է եւ պիտի ընէ, խոստումներ ունի, ստորոգելիները գիտենք, հաւատարիմ է, սիրող է, փրկող է, պաշտպանող է, ամէն բան։ Անանկ որ այդ զօրութիւնով կրնանք դիմագրաւել։ Հիմա այդ երեք հարցումները դուք կրնաք հարցնել։ Ի՞նչ սորվեցար Աստուծոյ մասին։ Ահագին համար կարդացինք, Աստուած կարող է, ամենակարող է։ Ի՞նչ սորվեցար քու մասիդ եւ մարդկութեան մասին։ Դուն քեզի մտածէ անիկա։ Can you see yourself in these verses? Okay, ի՞նչ կրնաս տանիլ հետդ։ Քու տունդ, քու օֆիսդ, քու գործիդ տեղը, քու յարաբերութիւններուդ մէջը։ Յարաբերութիւնները շատ դժուար են, գիտէք, որովհետեւ ամէն մարդ տեսակ մըն է եւ ամէն մէկուն հետ տարբեր պիտի վարուիս, բայց երբ որ Յիսուսի ներկայութիւնը հետդ է, ան ալ հեզասահ կ'ընթանայ։ Ամէն։ Ամէն, Տէր Յիսուս։ Thank you, աղջիկներ։